Apwoyo rini ka mo keken ma itye ka neno iye Wan Luo Television. Nyati Felix Ochola kit me kare ducu wanywako lok madongo i yub me Wang O pa Kaka. Dong tin-ni amito kwanyo kare me jolo i yub me Wang O pa Kaka i Wan Luo Television wek wanywak lok madongo bene ma gudo kom lwak. Wamito neno dwogo cen pa lutinowa ma gubedo ka lweny i kin dul adwi LRA ni mono obedo poro lok ma tye ka wot lapipiny i kin dul adwi LRA ki gamente me Uganda. Kece man gum ma Lubanga ominiwa me keto te lweny me agikki pa dul adwi LRA. Weko wek akwany kare ajol lumemba ma tin atye kedgi i studio bota kakany. Wek acak ki tung bota me lacuc, ladit Odong Geoffrey Ojibu, dano ma otiyo bot dul ma pe jenge i kom gamente dok obedo ka neno kit ma lweny pa LRA tye ka wot kwede kore ki kore i kare mukato angec. Ladit Ojibu apwoyo bino. Apwoyo Omera Felix, apwoyo Ladit Leandro Komakec kacel ki wun lwak ma wutye ka nenowa i otyeno me nino matin. Iya yom ni tin wabiloko lok ma pire tek ma kwako kaka, dok atikane alego lwak ni waribbe wunu kacelu, waliyu tam wek wanen kit ma wagwoko kwede paco. An apwoyo matek ka cabane oromo koni wamedde kwede. Ka jol ngat ma tin tyene me acel me neno i wan Luo Television, ladit Lyando Komakec. Honourable Lyando obedo lacul moko cik macon me Gulu City, amen me Gulu Municipality. En apwoyo bino apwoyo neno. Apwoyo, apwoyo tutwal. Kome tye ka nen maleng, Honourable. Iya yom. Ah, wan watye dong i te obato kwica. Apwoyo tutwal. Ah, camo dong ki onywona lok tek kwica. Apwoyo. So an apwoyo tutwal ni anga kato ni Yo. me bedo kacel kwedwu I wang oo. i wang oo kany. Apwoyo tutwal. Yes. Lanen wek wan Luo Television i nino matin ni kit iwinyo awecce ket ni i mwaka ni tye gum madit bot wan Luoko ducu. Pien acakki mwaka ni ocakke maber bene botwa. Wawoto ka waneno gin ma otimme i nino 24 me dwe me abongwen i mwaka ni eni ceng abic ma otimme pa laro gin ma wayang Acholi obedo ka lega pire ni lalub kor lacoko wi dul mony pa gamente macon i gamente pa Obote ladit Brigadier General Okoya Yere omyero kiyik lyelle odoco kiyik ki woro. Ento lokke bino bedo calo lyelo ye wi obibi obedo ka rano ata. Ento i wange dong waneno President Yoweri Kaguta Museveni ocito en kikome wa i Palaro ocito okano kom ladit-ti dong ki woro. Meno tye i kin jami mapol ma obedo ka timme. I mwaka-ni bene waneno Meja Ali Salongo Kony, wod pa lacoka wi dul adwoyi LRA Joseph Kony okatti oa ki ka ma onongo en okanne iye pi kare malac obino i Uganda ki lupacone. Ocito wa i State House orwatte ki President Museveni. I kin jami mabeco ma otimme calo eno pud pe romo, waneno latin ma megwa, Honorable Lyando Komakec, owoto ocoro boke, ocito i Central African Republic wa i te lum latina ka yenyo ka ma dul adui LRA ki lulweny pa dul adui LRA tye iye. Wotogi ki pere tere ki Central African Republic odwokogi cen paco. En oweko tin-ni wa akel en kikome obin botwa kakany. Dong watye ki cakone ki keny. Honorable Lyando, wek kong lanenwa i Wan Luo Television oniang matut. Ka ada in iwoto icito wa i bunga ka mabor wa i Central African Republic, ka ibino idwogo ki jo-ni. Dong ka icito, anga ma ocako yubbi eno-ni? Anga ma okelo lokki? Wuwoto nining? Otum nining? Adukkine obedo ngo? Ngo kikome ma otimme ki kunnu? Kenyo abimiyi dakika angwen me titone wek lwak ducu oniang maber. Apwoyo tutwal Omera Felix me kelowa kacel i wang oo ni eni ka ma pol kare kare macon ca ni nongo kingwinyo nyim nongo kiwoto ikuro dek ki i dog odi mapat pat ma nongo bino i dog gang. Lok tye dwong ento wabiketone oko wajwiko oko pien nongo cawa bene nongo mitte pi jo mukene. Gin ma tye en aye ni i mwaka ni eni ni I dwe me aryo, ludito LRA ma gitye i Central Africa gucwalo kokogi bot gamente me Central Africa ni gin dong gibedo kunnu dong mwaka dong bino i apar i kare ma gin gipokke ki i kom ladit wi monygi kwica pien kong gin owok ki kenyo gua ki Congo guwok ki kenyo ka gucito malo. Ki malo kunnu gin dok gujer gudwogo kenyo. I kare ma gin odwogo kenyo, gin dong gupenyo rwot ma tye i area ma kilwongo ni Zemio ki Mboki i prefecture nyo i province ma kilwongo ni Mbomu ni gin omyero kinongi kabedo mo wek kong ginyo iye kong. Ci ada kimiyo ki lutinni cere mapol ka ma gin otongo gony iye dok gucako kwo iye. Ki kunnu gin ocako mere kwo me pur kikome-ni. Kom pur. Eh, kom pur Pur acwele kikome ma acwele ni. eh, Pur en acwele acwele-ni, ma gutero kodi mapol mapatpat ma gucako pitone kunnu. Gutero kodi boo, gutero kodi lapena, gutero kodi kodi kabir, kodi bel, kodi nyim, ki mukene mapatpat, ki anywagigi weng. Ma kombeddi-ni Central Africa dano ocako camo jami-ni eni, kwa jami-ni eni weng ma a ki i area-ni eni ma cito i citigi madit me Bangui. Dano penyo apenya ni jami-ni eni-ni tye ka a ki kwene pien pe kicuk kunnu. Ci ada mono aye jami ma LRA otero kunnu. Gin bene gutero pur kunnu. Pien dano ma kunnu gipuro ki koi i tok gang giketo pot okono ene gicamo ki gin ango ki pot gwana ene gicamo ki oda aoda. Ci jo-nu ocito oloko gin ma gilwongo ni diet pa dano me Central Africa. En aye dong gin okonyogi eno bene pi pur ma gupuro matek. Cam gicek gicito gicato i taun ma kilwongo ni Mboki, Zemio ki Bangassou. Ci dano lukin gang guwaco, Jo-ni bene kit bed gin lumony ento kitgi nen calo ber. Ci ada gucako gwenye ki nyom, lutino gunyomme kekengi kunnu, ki cen me purgi kunnu, pien onongo dong pe gitye ka kemme ki mac kikome. Ada ma gin ocwalo kwena, kwena dong oo i capital madit me Bangui, en aye lok oo wa bot ladit president ma kunnu ma kilwongo ni Theodera, Professor. En aye dong en olwongo cabinet meeting wa i LRA tye ka miti gin gidok oko. Dong gin gitimo gin ango? Ci kimiyo tal bot ladit minister ma neno lok kom disarmament ki demobilization, DDR minister, kacel ki lawote minister me defense ni gin myero gunen yo weng me me cako tic i kom gin ma kilwongo ni concept paper me cako neno kit ma kikwanyo lutino ki i lum. Ci ada president ma kunnu ogoyo cim bot ladit lawote ka i ngeye ocwalo waraga bot ladit President Museveni ni gin gitye atera me rwatte ki gamente me Uganda wek kidwok lutino gang. Ladit President Museveni bene pe ogalle odwoko wang waraga ni enoni ma waco ni en etye agonya me dwoko LRA gang lutino ma pien pol lutino weng kimakogi amaka so pe etye ki kit akalakala mo ni en ebimiyo directive ki ministers ma mege me rwatte wek kityek lok eni. Ci ada ma waraga odok kunu ni ayela peke, i dwe me angwen waraga mukene ocakke ni omyero kiket kacokke. Na kacokke ma gibiketo ni anga ma obibedo the facilitator. Ci kicako yenyo facilitator me kacokke ni enoni. Mono kacokke me mung me neno kit ma ki negotiating kwede ki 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 awobe-ni. Kacokke ni enoni kicako ki yenyo facilitator ma kibolo nyinge iye ki jo mukene. Ci gumo kaya pien CV na tye olot ma pe lare bene. Ci kiwaco ni ah eni professor eni anga? Mucoyo wa buk cocok abicel kulu ki gin ango gi i lok kom kuc. Ki jami mony mogo mapat pat enini. Ci ada en aye an ngec ma mega en aye otera kunnu weko ladit president wa myero ki vetting an mony aye vetting an ba en pe en ni atata ni mony ki kome ma kilwongo ni eh, military intelligence cabit adi Acel. Acel ma ki vetting an an pe dong awaco ni ka kita dong gutima o kite eno ni ka dong tic mo madit tye dong gibola abola pe dok kiyela gidok cen doki ci ada an aye ticci eni-ni, pien ticci eni tye i kin jami ma kwanyo gin ma kilwongo ni the roots of conflict, removing the roots of conflict. Ci oweko an macalo facilitator i level me regional acako coyo coc ma guiding kit ma kacokke myero ocakke kwede. En aye wan ocako kacokke ni en mubedo i Serena pi nino apar ma okelo representative me Congo, me South Sudan, me Uganda, kacel ki ki gine ki Central African Republic wabedo munyonyo nino apar ka inge kidolo weng an aluro lok ma kiloko weng odoko gin ma kilwongo ni memorandum of understanding ma lobo angwen eni guketo iye cinggi weng ma an adoro ceremony ni enoni ma ludito ni enoni weng gubedo ka signing jo ma gubedo calo caden obedo gamente me Netherlands gamente me Belgium ma gin oketo wa banderagi weng obedo i kin bandera pi lobo angwen ma gubedo kunnu-ni, ki dong international NGO ma kilwongo ni Pax. Pax Netherlands en aye obedo i kin NGOs ma gutiyo me miyo kony me cako Juba Peace Talks i kare ca ene-ni. Ki dong NGO acel ma tiyo i Congo me konyo lok me neno dugu kelo kuc i Congo ma kilwongo ni APRO bene obedo i kin NGO ma guketo cinggi kunnu. Ci i nge keto cing, kimoko ni mono omyero kirwatte i banggi wek kicak neno. Lok pa lutini kidok iye dong nining? Ma onongo giwaco ni, Going on the ground. Ci ada kacokke kilwongo i bangi ma wan ocito iye kunnu. Ma wan ocito i bangi, wabedo kunnu ki ministers mukene weng ka warwatte ki ladit lobo ma kunnu, Professor Theodera, ma en omiyo directive wa muni me UN ki team me MONUSCA ma gin aye gineno lok kom stabilization of Central Africa gubedo tye ma laditgi o representing gin ki dong ludito ministers ki cabinet ki permanent secretaries ma kunnu. Wan delegation wa ngat mutelowa en obedo minister me defense ma kilwongo ni Honourable Ssempijja. Lok owoto lawang acel dok kimoko ni myero kicit down on the ground. So down on the ground te lokke ni omyero kiyubbe me cito dong ka cwalo kwena bot lutinne ka ingeye kinen kit me cako kelogi woko. Ci ada ma kacokke ni otum kigoyo ripot pien Parks gitye ki connection ki lutinni, namba cimgi weng tye pa ludito mony ma meggi. En aye ka kenyo dong wano an dong adong kunnu, ministers gi dong odugu, wan dong ogwaro wacito dong on the ground. Ma UN okonyowa mada me minowa dege pien kunnu bar dege pole oballe weng watuk ki helicopter. Ka wacito kunnu ka wakwange naka wao wa bot joni, bot Dokta Cayegi, ka dong wacako titigi Ngo ma wan watye kwede? Lworo gire obedo tye ni in iromo cito ibuto wa i kamp pa LRA nining? Lworo ni en obedo tye. Ento kit ma Rubanga en aye ocung i gin-ni, lutino gugwokowa. Okay. Piny oru me acel, me aryo, me adek, piny obedo ka ru. Wanongo ni to mo pe. Odong Joni bedo. gin aye dok guwaco ni ka ngati mo tye ka yelowu, wan aye dok watye i komgi. Ci oweko gin omoko lawang acel ni kit ma dong wun wuo-ni, Dong ayela pe. Ci ki kenyo dong jami weng dong ocak mot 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 nio wa gurup me acel wan okelogi i dwe me abicel. Gurup me aryo wakelogi i dwe me aboro. Mono kamanda Langa Langa en okati kwedgi. Ki dong gurup eni kombeddi me agikki-ni. Kamanda ma gilwongo ni Kidega min Tigitigi, mono nyinggi me lum kunnu, en aye dong gubino ki John. So kombeddi ma waloko ni lu LRA ma gubedo i Central Africa gin weng dong gutyeko kati woko. Okay. Gitye i Entebbe kombeddi ni, group ma agikki ma wakelogi, ma wakelogi ceng cani, ki dong ma aryone gitye i Nakasongola kenyo, i Infantry School pa mony, ki dong group mukwongo nyo pa pa dok acai gini be gitye kenyo Okay. kacel. So yub dong tye ni kite dong jo jone weng dong gitye ni dong wanong yo me kelogi gang kany. Okay. Ma yub obedo madit i Acholi i Gulu City pien Acholi weng obino ka jologi ki i Gulu City kany. Nyono tong gweno ku gin ango gi lega jami weng obedo kany. Okay. Ento gin ma pud pire tek kombeddi ene kitye ka neno ka kwene ma kiromo ketogi iye. Awinyo jo mukene tye ki lworo ni keto LRA i town kany ci wan wuringo wadok kwe. An wane pe joni komedo kweo. Joni luworo pien luduku weng ma gitiyo kwede wamiyo bot UN. Kombeddi gin ma dong pire tek en ni jami weng dong giloko aloka. So gin gitiyo agonya me dugu gang. Lutino awobeni gitye ka koko gangigi pien gin weng kimakogi amaka i level me mwaka apar, mwaka 11, mwaka 12, mwaka 13, 17 mon pa Kidega ki mwaka 38 pa lapwony Lala ma kimake ki i Aler Primary kany onongo tye ka pwony kunnu. So kombeddi en tye mwaka 58. En aye dit loyo weng ki i kin tim ma gudugo eni-ni. Amiyo kare malac bot Ryando Komakec wek otitti kit ma giwoto kwede pien en aye lamak tol unu me tute me cito ka coro boke. In iwinyo matut kit ma Honourable Lyanda owaco kwede omera odongo jibo. Kit ma in ibedo ka winyo kwede, in bene ibedo ka tic bot dul ma pe jenge i kom gamente, ma dul ma jogo wi dul ma pe jenge i kom gamente, ma ibedo ka neno kit ma omegiwa ma i lum-minu giyelle kwede. Itamo ni ada iye lok pa Lyando ni jo-ni gin pe dok kicito kirokogi aroka ki ricac ki kuca, gubino kengi calo kit ma waneno i Baibul i Second Kings nyo dul pa rwodi me aryo kumeno ko cura abiro ma wacci tye dul pa lutwo two dobo ma onongo kijungogi ka mo pe gimito gukati ka maleng ci kec onongo dong mito nekogio. Gucako waco ka maleng ni, Kadi wabed ki kany bene kec obinekowa, two bene obinekowa, twero waciti, dano aye onekwa ki kwica. Ma nongo dong gin aye gutam, ka gimito nekowa dong guneke, ka pe ci dong gugwokwa. Itamo ni enoni aye gin ma otimme kece? Obedo nining kit ma joni guketo kwede? Olu te dul liko weng ki i Central African Republic winyone pat mada. In itamo ningo i kom lok-ki? Ber, Omera Felix kacel ki Ladit Leandro, ki dong wun megina ki wegina, lumegina ki omegina ma wun kombeddi wutye kedwa ka winyowa i yub i otyeno me nino matin. Kit ma nongo awaco kwede, lok ni eni lok ma pire tek mada dok lok ma gudo kut me kwo pa kaka ma ka waloko iye waloko ma kun nongo wajenge i kom lapii pa paco wek gang ocung atir. Jami mapol mapat pat obedo ka timme i kumalo botwa kany. Wan waneno lweny obedo matek ento obedo kit bed kit eno wan wangeyo bene ni in iwaco lok a Baibul ki wa jami ducu bene tye ki ngo? Ki karene. Jami ducu tye ki karene. Atamo ni kare opore ki jo man ma tamgi ni dong opokke o ki i kom dul mukene pa LRA ma gunongo ni Tye myero ki gin mada me dugo cen paco ka rwatte ki jo ma naka yang giwekogi ma nongo gin bene pud tino, ma bene pe guniang kit ma nongo Acudi kikome, tekwaro pa Acudi tye kwede, ci gunongo ni kit ma Lubanga pud ogwoko kwogi wa tin, ka ce wanga yo mo pud romo bedo tye ma gin pud giromo dugo paco. Omyero Lubanga oti kedgi gin i duk ka maleng. Ma atamo ni cwiny maleng ma odonyo i komgi oweko gukatti gucwalo lok. Ka iwinyo lok pa ladit Leandro, jone gutamo, gulwodo, gungito iye weng, gunongo ni ka dong rac, ci dong rac, kong dong wan wawac ki ladit lobo ma kany ni wan myero ocito gang, wan dong en wan wabedo kany pi mwaka ma romo aboro, abongwen, apar, warii dong kany. Ento cwinywa tye ni myero wadok cen, warwatte ki lunyodowa, warwatte ki kakawa gang ka ka ma wan oa ki iye, ka ma naka yang con kimakowa ki iye. Man atamo ni obedo gin ma pire tek mada. Gin ma omyero mukene ma wan onge en ni lok me kuc pe obedo lok matitidi. Lok me kelo kuc Jami iye dwong ata, dok bene kit ma kidok kwede iye i kom lanyut me kuc mo keken ma tye ka nen, omyero wagwokke ki jami mapol ata. Pien tye jo mukene ma gin pe gimito ca mukene ni kuc onenno bene oyotoyot kit ma nongo kombeddi ladit lyano gucako tyero lum, gucito i lum gucako neno ni litino gidwogo gang. Tye jo mukene nongo ki i kit ma gin neno kwede nongo pud pe giwinyo maber ni gin omyero gwok ogik kit aye. Ento atamo ni Rubanga tek loyo gin mo keken, ki bene wan i Acholi wan wangeyo ni wajenge i lapii i kit me kwarowa timogi tye kwede me nene kigwoko paco. Wek ka icito i gangi mapol tye yeni, pol gangi weng tye ki gin ma kilwongo ni signature trees. Dano weng tye ki yengi moni ma gangi wa yene eni, mukene bene pe gicamo wa nyige kadi tye i dye kal botgi. Pien lokke ni kit ma Acholi kwo kwede, Gin ma gwoko gin polle tye okanne i kit ma kit ma kilwongo ni tipo, ma nyutti bino pa jo-ni eni bene ma gubino ni wan macalo Acholi, tipo pa kwarwa, tipo pa jo ma bene pud kwo en ma wan watye-ni, omyero Tipo-ni nyo tipo bene. weng omyero onen ni jo wa ma dong gubino ni eni wan ojologi ki cing apar, wawinyo it It myero obed dit loyo dog. Lok mapol myero wawiny tam ki botgi. Ka wawinyo tam ki botgi, kita gin giwinyo ni kita omyero kikonygi kwede. Teke waceng i yo eno-ni, ci jo-nu bibedo bene ki yomcwiny. Jo-nu binongo mar ma naka yang gin gukeng pi kare malac, pien nongo kit ma kijologi kwede, dano oye miyo itgi, dano oye dwoko lagam i kom jami mapatpat ma gin okelo woko ni gin nenogi en pekogi wok kakany, kombeddi dong gio kakany, pi meno gin tamo ni gidok kakany. Li enoni obibedo yo maber ma ka ce wan macalo kaka wayabo cwinywa, pien eni mito yabo cwiny. Iwinyo gin ma ladit Leanne owaco? Ka pe in cwinyi tek, pe icito kunnu. Dok kadi wa ki aka eni i kare ca ma kiwaco ni peace talk dong ocakke, kiyabo corridors ka ka ma dong jo pa LRA ma gitye ka weng owoto ocito winy ki bul. Dano manok. An abedo i kin rwodi, abedo tic ki rwodi i Amuru ka ca. Waneno kit ma rwodi jologi kwede. Kite giloko kwede, wai wun pe wupar, kare pa jami ducu tye. En atamo ni en mogo nongo dong karene bene en eni, pien jo mukene ma gin bene gungeyo ni kite kimakogi pe bene giromo a, pe bene giromo timo ngo, ento ka kare onen matidi, ngat moni otiyo kwede me dwogo paco, omyero wan ma paco dong wawac ni, Aha, Rubanga, wapwoyi pi gin ma itimo, wek wan dong waribbe me neno ni wakonyo kwo pa kitini. Honourable Lyando. Wacak ki en ka ma ladit Ojibo owaco kwede ni jamine tye ki karene, oporo ki kare me peace talk me Juba. Now, in icito wa kwica, ka iporo wotti ma icito-ni, kong wacak kong niang ka ada icito wa i bunga ka ma joni tye iye. Ki dong me aryo, ka iporo wotti ma icito eni ki wot ma dano obedo ka cito i kare me peace talk me Juba-ni, apatpatte ki romromme tye ka kwene. Ki dong me adekke, iwacciwa ni Gamente, iwaco ni Netherland, iwaco ni Netherland en aye oyubo yub pe olwongi. Obedo mono gamente me Netherland pien wan wangeyo ni ICC tye kunu ba. Kece ICC aye olwongowu mere kiketo goliko ni wek pe kiniang lokki wek wan oniango matut. Ki dong me adek, ka ma wun wucito iye ni en aye ka ma lumony ma kipwonyogi, commandos pa dul lumony pa gamente me America ocito iye. In iwoto ki cimmi keken icito ikelo joni ni wot idwogo kwede kany. Kumandos ocito ki bom bom gudugu nono. Ngo ma tye ka timme wek kong waniang ko? Cakke nining? An apwoyo tutwal. Tye i level ma kilwongo ni strategic defense onyo ca okene security. Watye ki jami ma kilwongo ni powers aryo. Acel kilwongo ni hard power. Mono power ma ineno luduku nongo okato mere nongo kinongo dano weng tye duku nongo kikok kingo oko. Ma kadi pe ikeco myero icit ilweny pien onongo tye cwalo cik. Ento tye another one in defense ma kilwongo ni soft power. Now soft power en ineno ngo muweko actors moni gi behaving kit ma gi behaving. Ngo ma dwa ma tero mitigi tutwal weko gilwenyo ni. So wan ma wacito kunu ni wabedo ka neno miti pa joni ca-ni. Ma agoyo cim ki Dokta Acai-gi, agoyo cim ki Lang Alangi kacel ki Kidegagi, wun mono ngo ma pire tek ma wun wumito ni kong myero wan wucobi ma wun pud pe wukato ki i lum? Gin giwaco nen ba, wan wadonyo i gin-ni onongo watino. Ento kombeddi gin ma dong wan pe kong myero in iniangwa iye ni ka wan ocito pe kibimakowa woko. Mony tye i program eni. Pien lweny olwenye, nek bene oneke, co tye jami mogo bal mogo otimme. Co an awaccigi ni wan wacoyo waraga ma kilwongo ni MOU ma tye ma miniwu gin ma kilwongo ni legal guarantees ma nongo gin eni ojenge i kom cik ma Attorney General me Uganda obedo i kacokke ni enoni dok oloro ko weng owaco ni jami ma wan omoko ni weng rwatte ki cik me Uganda dok rwatte ki international law. Gin-ni bene ojenge i kom Juba Peace Agreement ma ladit Joseph Kony gin ki President Museveni gucako i Juba kadi bed otum ku ento agenda weng ma kimoko kityeko lokke dok bene kiketo iye cing weng ma caden me UN obedo iye macalo Sisano, Caden me African Union obedo iye, Tanzania obedo iye, regional countries weng gubedo iye ma ka in ineno agenda pi gine items weng ma gibedo assigning nongo signature ne dano dwong adada iye. So wan wawaco ni eni ni pud kubbe ki ngo ma gimoko i Juba pien onongo ka twere wun nongo weng nongo gini nongo myero otum ki owiny cibul ento jami ocito balle oko i agikki ma pe kityeko signing the final peace agreement ma en aye nongo tye gin ma kilwongo ni the official cover page of the agenda items ma onongo dong kimoko weng-ngi. En oweko ladit President Museveni okatti ka maleng kun waco ni macalo President me Uganda gin gibedo i Juba, jami weng kimoko kakare, ento gin ma nongo odong en aye gin ma kilwongo ni ceremonial signing en aye pe otimme. Ci ada I kine kenyo onongo tye gin ma kilwongo ni DDR, Agenda Items namba abic, ma neno ni ka dong kati ki i lum tye kikato nining ma ka in ikwano agenda item me abic me Juba Peace Agreement waco ni kicako ki disarmament ci onongo dong kiguro dano woko kwene i winy kibul ni ka dong kityeko signing Ci dong dano cako keto ludukugi piny, kimiyo bot UN, ka i ngeye kigamogi. Ka dong kicako gin ma kilwongo ni reintegration ki resettlement. I ngeye dong mogo dong kilulo ki rehabilitation i kin gang kunnu wek dano weng obed maber. En oweko UN omedo the third R weko dong nongo kilwongo ni DDRRR ma ki i Central Africa gitye ka timone kit enoni. Ci ada ma wan owaco ki jo ni gin eni, gin gupenyowa ni ni karatac moni ma kimiyo ki dano ka dano oa ki i lumi pud tye pien enoni romo miniwa tekcwiny ni ka itye kwede ngati mo ma romo teri i kot peke. Wan owaco ni ma wan oloko kombeddi-ni President Museveni oye. Dok o directing cabinet ma en aye obedo won komme kikome ma ladit minister me justice President Mao en aye oketo lok enoni i nyim cabinet ni amnesty omyero kimed pi mwaka aryo ma wan oloko kombeddi ni ma wan owaco ki lutino i lum kuca i cim pud ba ni gini kimedo pi mwaka adi aryo tutwalle pi wun Pien bene kombeddi gamente tye ka roco cik mukene ko. So amnesty law kit atye kwede ni kibi combining kibi tero i cik manyen ma Minister of Justice ma ladit mo tye ka doro ne ma cikke cocok ki kato woko. Ento pi kombeddi wek obed macalo pem kimiyo mwaka aryo pi wun wek wun wubed agonya. So gini bitimme ka lutino guo gulu kany I nino ma gin gio kany ladit president biminigi amnesty certificate. Ka inge amnesty, jami mukene dong cako ngo? Flowing. Amnesty certificate dong obedo dong calo luduku gine calo kwoti ma in iwoto kwede gire. Ka ngati mo tye ka yele wai aa mega gire en. An ayela na mo peke. Man e gin ma tye ka timme. Dok pire tek bene ni myero wun wunge ni lworo mo obedo i kom lutinni ni wan bene wanyomo kany. So ka dong wun wumiti wan wudok koko, wai weko monwa koko gang kany i Central Africa, wan wawaco ni gin ma kilwongo ni international law tye ni ka in itye ki citizen nyo inyomo dako mo ma a ki i lobo mukene, cik tye ni ka oye ni in inyome dok kalatac nyuto ni wun wunyomme nyo wucoyo ka mo, enoni ayela mo peke. UN bedo macalo international observer me nyutone ni mono wun wutye agonya me bedo kacel macalo dako ki ngo? Laco. Wuromo wot wunu. Ento, ICC oyelogi mada, RCC oyelo dano gin mada. matek ma okelo ayela en aye ni gin obedo penyone ni ka wan odok kunu, ICC pe obimakowa oko? Yes. Wan owacigi ni ICC okemme ki dano abic keken. I kom dano abic-ci, Dong odong ngat acel keken, pol jo mukene weng dong guto woko. ICC kombeddi omoro wange i kom ladit Joseph Kony ma gin gitye ka kuro kit me makone i yo mo keken. Wan myero watitgi ni ka onongo ICC kong kur manok wek kong lok ka Juba-ni otum, onongo Kony obibedo agonya me signing peace talk. But ma Kony owinyo ko ni ICC bidok okati o ki waraga me makogi. Kun bene kitye ka doro Juba Peace Talk dong tum atuma, ci konyo tamo ni nen calo lok me Juba-ni tye calo twon kwak mo ma dong pe larre. Ma en tek iwor mere Juba ni tap ci ICC ni kwak kwede. Ci dong owaco ki jo ni wek en dong ka ibedo ki cen ka ineno ngo ma timme ki gwok obedo calo to gini gwok. Ka dong kicako pwodo gwok ki dyekal kunu ci en dong itye gak matwal i lum dong. So en aye gin otimme bene eno. So konyo doko luo but pi kombeddi-ni Gin macalo lutino ma kimakogi amaka ki lutino ma gitye i level me low rank me LRA, pe tye ICC mo ma tye ka lubo korgi. Gin gibicito ka nongo waraga me amnesty keken. Ento gin oweko lutini Itye gubedo ka agonya neno me kato Wang woko. Luo Television, yub me wang oo pa kaka anyira tye Felix Ochola. Oo i nucune, wek kong wanong yo macek ka wadug cen, wamedde ki kakany ka ma wagiko. Ka wadugu bene, Wabiniang jo-ni guwaco ngo, gamente oniang iye ni ngo. Giwaco lok ka DDR, koni waniang pien cik-ki bene waco ni jo-ni myero guyer ka ma gimito bedo iye. Dong ka ma wun wuketogi-ni, gin aye guyero kece eni ducu ka wadwogo cen wabiniang pi kombeddi ka wacito i yo macek ka wadog cen.